Кӑҫал чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм Раҫҫей Президенчӗн пуш уйӑхӗнчи суйлавӗ. Ӑна хатӗрленсе пысӑк шайра ирттерес ыйтусене паян Чӑваш Енре те тӗрлӗ шайра сӳтсе яваҫҫӗ. Ӗҫлӗ калаҫӑва Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи граждан обществине аталантарассипе тата ҫынсен прависене ӗҫлекен канаш пайташӗ Александр Брод хутшӑнчӗ. Александр Брод Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳрет. Кашнинчех ӗҫлӗ тӗлпулусем нумай ирттерет. Паян республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа Чӑваш Ен пуласлӑхӗпе ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва хускатрӗҫ. Хӑна Чӑваш Республикине тӑнӑҫлӑ аталанакан регионсенчен пӗри тесе хакларӗ. Апла пулсан сирӗн патра президент суйлавӗ те йӗркеллех иртсе каясса шанатӑп тесе палӑртрӗ. Паллах, пӗлтерӗшлӗ кун тӗрӗс-тӗкел иртсе кайтӑр тесен чылай ӗҫ-пуҫ тумалла. Суйлав вырӑнӗсене хатӗрлемелле, видео ӳкерекен камерӑсем вырнаҫтармалла, сӑнаса тӑракан ҫынсене хатӗрлемелле. Александр Брод Чӑваш Ен Общество палатинче те пулчӗ. Тӗлпулура суйлава саккуна пӑхӑнса хатӗрленсе ирттермеллине, кӑлтӑксем сиксе тухас пулсан вӗсене вырӑнтах татса пама пӗлмеллине каларӗҫ. Агитаци пулмалли вырӑнсене палӑртасси, сусӑрсен прависене хӳтӗлесси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Малалла Мускавран килнӗ хӑна тӗп суйлав комиссийӗн председателӗпе Александр Цветковпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре пин ытла суйлав вырӑнӗ пулӗ. Кашни ҫӗре вӗреннӗ, саккуна пӗлекен сӑнавҫӑсене лартмалла. Суйлав кунӗччен эпир кашни вырӑна ҫӗнӗ оборудованипе, транспортпа, ҫыхӑну хатӗрӗсемпе тивӗҫтеретпӗр тесе шантарчӗ тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков. Сасӑлава хутшӑнни кашни ҫыннӑн ирӗкӗ кӑна мар, таса тивӗҫӗ те пулнине пирӗн кашни суйлавҫӑ ӑнлантармалла терӗҫ пуҫтарӑннисем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Сергей Адушкин, Андрей Шоклев.